Nous voulons être vus. Nous voulons être vus, reconnus, valorisés pour nous sentir légitimes, exister, pour nous sentir aimés, acceptés dans la grande tribu de ce monde. Mais voilà, nous souffrons. Nous souffrons lorsque nous nous sentons invisibles, lorsque personne ne semble nous valider, lorsque l'on fait comme si l'on n'existait pas. Nous souffrons de n'être pas vus pour qui nous sommes et de tout l'amour que nous avons pourtant à offrir au monde. Nous nous sentons alors rejetés, exclus, ignorés et indignes d'être aimés. Pourtant, on ne voit bien qu'avec le cœur, car l'essentiel est invisible par les yeux, nous souffle Saint-Exupéry. Pourtant, si nous portons nos yeux vers le ciel, vers celui qui nous aime dans l'immensité du silence de l'invisible, celui qui nous aime profondément depuis toujours et qui ne nous quitte pas d'une seconde, où que l'on aille, quoi que l'on fasse, vers celui qui nous couvre de cadeaux chaque jour, celui qui nous a mis au monde et celui qui veille sur nous guide, nous protège, nous réconforte, nous console, celui qui exauce nos vœux, nos prières, celui qui veut nous voir heureux, celui qui créa le monde et la joie de ce monde, celui qui a créé tous les êtres et la beauté de tout ce qui vit sur la terre, les couleurs du ciel, les fleurs, le chant des oiseaux, le bruit des océans, celui qui, par élan d'amour, a voulu mieux se connaître, découvrir qui il est, se rendre visible pour voir à quel point il peut être majestueux, infiniment beau et plein de grâce. Notre Père, divin créateur de ce monde, étincelle divine qui réside en chacun de nous, règne dans cette immensité qui pourtant est invisible pour nos yeux. Souffre-t-il de ne point être vu par nous autres les humains, ses propres enfants? Souffre-t-il de n'être point reconnu parfois alors qu'il est à l'œuvre pour notre plus grand bien chaque jour, chaque seconde? Souffre-t-il de notre manque d'amour, de reconnaissance, de relation, de proximité, de gratitude envers lui, pour tout ce qu'il fait pour nous chaque jour? Pourtant son amour reste intact, pur, indéfectible, infini, immense, éternel. Il ne nous juge point, il ne nous punit pas pour autant, parce que son amour est sans condition, pur, intact. Nous pouvons librement aller vers lui, le reconnaître, le voir, lui montrer combien nous l'aimons, combien nous le voyons, combien nous le reconnaissons, combien il est tout pour nous, combien nous sommes unis à lui. Parce qu'en vérité, si nous le reconnaissons, si nous le voyons, alors peut-être qu'enfin, nous aussi, nous reconnaissons pour qui nous sommes vraiment. En le voyant lui, nous nous voyons nous, sous un nouveau jour, être pur, pure lumière, non séparée de notre divin Créateur. Car nous ne faisons qu'un. Nous devenons visibles à nos propres yeux, le monde peut alors nous voir à nouveau, puisqu'à présent nous nous voyons aussi. Dieu est nous et nous sommes lui. Nous n'avons jamais été abandonnés par Dieu. C'est nous qui, en oubliant qui nous sommes abandonnés quelque part au fil du temps. Nous n'avons jamais été rejetés, ni trahis, ni humiliés par Dieu. C'est nous, nous-mêmes, qui, en oubliant qui nous sommes et d'où nous venons, avons perpétué ces blessures au fil des temps. Mais Dieu n'a jamais été injuste envers nous. C'est nous-mêmes qui, en oubliant qui nous sommes, d'où nous venons et ce que nous sommes venus faire ici, sur la terre, qui avons provoqué des injustices au fil des temps. Mais Dieu, lui, dans le silence et l'immensité de l'invisible qui nous entoure, n'a jamais cessé de veiller sur nous. Il n'a jamais cessé de nous aimer, il n'a jamais cessé de nous chérir, de nous protéger, de nous couvrir de cadeaux. Dieu n'a jamais cessé d'essayer de nous montrer sa présence, de nous ramener vers lui, à la maison, dans notre cœur, là où réside l'amour pur, là où réside la vie, un cœur qui bat et la vie circule, un cœur qui bat et l'amour se diffuse, un cœur qui bat et c'est la joie qui nous anime. Ce cœur qui bat, pour dire je t'aime, ne l'oublie pas.